Hoóde hon gasót dola mare? Ze gasót gula asé. Ar dola mare de hára? Buc somaz ola maincé ná gura fuain diye? Gura fuain diye. Kiyá bóri furibó, fuain suain deháibo. Te gase aññí duk fair, en hoónor honó suzuk nái. Kiyólla gas íbar Allah banaiyé de boni Adomor hédmotolla. Ehón siyasi moslahát zin asé, inor bútore yó zará somozdar, akole, elome, helome, hékmote, tojrubaye nowaza, mehénot lilla Allar waste goróinna. To buk bóra dorod, dil furai muhábbot, millotolla mehénot goróinna. Te ítarare bála bura honíke zodi hoódde óile, bicéc gorí añár aziz muhtarom Mistar Suzauddin sáfore, yá aró aró éilla honó hozorot ólore, zinis inot bicí sobor gorón asé. Kiyá? Siyasotore siyasotor moto, rajnitire rajnitir moto no buziyóre zodi honíkiyó social midiyat etekor nicana bana, dhoilla bodhoilla hotábattára hoó, to inor duara manúcor nozorot manúcun fatol ói zargói, hodún manúc fosadi. En hoibó to swababik, ze honíke hoibó. Te ehón Suzauddine honó dóronor juab dedde asé né? Nái. Kiyá? Íba inor nái, talor nái, íba hamot asé de. Te eçé kirdar óilde asol, hotá noó. Te ehón Mistar Suzauddinor Allah pak asmani bala, zomini balattú hefazot goré gorí goríbo, incáallah, millotor dua asé íbar uore. Ar endilla cóksiyot ól aró uçiyóre ham gorón nan bicí dorhari. Te ehón honó bái endilla zodi íbar etek wagera goródde óile yó, to yiánot etekor harone zará gorér, tará millotor nozorot ek to kalar ór, ar ek to fatol ói zargói. Ar tará nolejot, yá demagot, yá besobori, endilla zinis in buzibó de, nolejot, demagot, mogozor somosya asé, en buzibó de maincé. Fatol manúc en buzibó de, besobori de en buzibó de, yá hékmot siyasotottún maharum de en buzibó de. Hotá no buzé? Te ene zuban solon ek zinis, tobe kirdar adai goron arek zinis. Social midiyat biyagune mate, becar hom mati zane dibo mate, mati no zane dibo mate. Kiyá mobailor zomana ehón, sibi dóille kilip zagói, matile gom lage. Buzók no buzók, yá hoi zanók, yá no zanók, yá hotá yá rul moto ók, yá no ók, mater. Te tóile matonor duara honó mosolar hol no, yián to kirdaror duara mosolar hol asé. Tobe matile yó rul moto mata foribó, benezami matile maincé manúce unore fol hoibó, yá nolejot somosya, mogozor somosya hoibó, otóba nofsani háhec asé hoibó, swababik. Tóile añárattú buzá foredde, dola mare de gula gasót gura gara fua asé. To siyasi filor moidde zará siyasotore de rajnitire buzonor moto no buzé, tóile ítara swababik dola tola maribó. Tóile marile yián to ki buzá foribó? Ítarar akolot, breinot, elomot, helomot sáre hoto kissúta homti asé de en buzibó maincé. Hotá no buzó? Swababik zinis yián. Tobe tamam báindor Allah buzibar toufik douk, añárattú honíkiyólla adauti ducmoni gorón dorhar nái. Yá honíkiyó zodi adauti ducmoni gorí, honíkiyóre kissú hoódde óile yó, íba yián íbar buz moti íba hoór, íba millotor, tará millotor muntu fatol ói zargói de en dua. Zará asóle millotor hédmotkar, hédmot goróinna, ítara millotore dhoilla bodhoilla hotá no hoó, ar ekzonore héda duha no goré, dhoilla bodhoilla hotá loi pec no aiyé. Ítara pucida toror uore millotor hamore gorí za. Atoror kuttar bútore sugondi tái no zagói. Meça kulonor fúañre fúañre, yá ekkana gorí gat mazonor, yá makonor fúañre fúañre, gat fusonor fúañre fúañre, córilot ene agagura hóbor ói zagói, hoto ibá gat ator diyé yá. Te yá yó dhulor bari horon no táke, zará sóhi manar uore ham goré, zinis in millotor muntu zana ói zagói, tamam millot manúc íballa dua goré. Ar millot loiyóre héyanot goré, otóba mani kum capital hom, endilla hono manúc zodi de social midiyat matile, tao dhulor bari horon no táke, manúcor nozorot kalar ói zagói, hoto ibá endilla. Uçá fasadi, honíkiyóre no mane, sobor no goré, besobori. In swababik hoibó insane. Kiyá? Halot endilla ódde. Etolla añára onorare Allah pak buziyóre amol goríbar toufik douk. Honíkiyó honíkiyólla ducmoni gorón dorhar nái. Zibá zeddúr lamibó, eddúr buzibó. Ar eçé honíkiyóre gat furiyóre nosíha goittí yó nái. Goillé tuáñre uldha añár fokká kano hoó, en hoiyóre tuáñre uldha dhoilla bodhoilla hodin hotá hoibó. Te eçé fokká huwar de bifokká huwar no. Ziyán rul moto ekkán bálai dahá zadde óite gile yíanoré tulí dóron, burai dahá zadde óite gile yíanoré tulí dóron, dur asé de. Allah pak tamam hoóre mani bordasto no ór. Aijja ARSA r sáti ól, hoyek bosór dóri Arkanor zominor bútore zore bizer, roide furer, cíte hoctho far. Ar faáñs zol zaga, mucá bade kissú nái. Hoçé gúm, hoçé faní, hoçé hána, mani honó dóronor thík thíkana sára. Ei obostár moiddé aziya luwa longkor átot loi zalem target gorér, sontrasi Mog bagire target gorér, alhamdulillah. Te ehón entú añár Aziz báiyor hotá óiye de, onora support engori no gorí faro de niya. Zarar tokdir mukoddor moiddé azab asé, hotá no buzó, munkere jihad zun asé, un honódin zinis iyanor fokke no óibo. Zunor bútore munafiki asé, beimani asé, heda doha goróinna asé, ar Mogor edde Mog bagir ya Buddhist gormenor gulamiyotot tákiyore e zehenor uore boro óiye, e manúic inor bútore hedayot no aibo. Manúic un óilde gumrahiyotor rasta dóijje. Un duniyaitu manúicor nozoror moiddé záñra edde zutar bari hát táibo, moutor foriyó ódode azabor mustahek óibo. Hotá no buzó? Te becir bák manúic ere bútore behalali maincór fuzzi beci. Hotá no buzó ya? Zinor gezat moiddé somossa accíl. Te gezar somossa tákonor harone endilla manúic ó beca beci ARSAr mukhalafot gore de asé, moidane jongor mukhalafot gore de asé, ya munkere jihad beci asé. Hotá no buzó, endilla moloi namor uore, ya mastor namor uore, ya ene fucawala namor uore, ya ene supporter nam, ya am public namor uore, endilla manúic kissú social mediat gaggua. Hono faida millotor, hono saidottú hono ekkán endilla faida gore de nái. Ene zatire bát don, faní don, in ekkán ódode ekkán hédmot. Lekin asól hédmot honnán? Tui manúicore ek házar tiañ foicá don doulot diyore, ziyan ekkán manúicor dilore kúci gorí ziyan ekkán mane hédmot asé, yíanottún bare sobsaite boro hédmot óiye de, ze zati hókolla hoctho far, ei hók yían hásil gorí dibar torika loiyore zara mat moidanot laimme, tarare help goronnan. Toi zinis yíanottún mahrum manúic honnún, zunor bútore adawoti, bukz adawoti, ducmoni ham gore, ar manúic un hedayotor mustahek no, ar bicéc goríyore duniyaitu záñra edde zutar bari, unor tokdir mukoddorot moutor foriyó azabor mustahek. Endilla gozob insán zun un sobabik moidane jongor birudde táibo. Moidanot ze jong zuddo sole kafer loi, batel edde kafer, ya hók edde nahókor ze zuddo sole, endilla hókor birudde táibo, batelor fokke táibo. Bicéc gorí social mediat kissú haramzada dol zun asé, Allah pake e somosto